Oye! Weka mauka abere mokwani gaki nari akorora ng'a mwamokaribisha. Abanyina iriria kiobegi oye! Ase oye! Simba netaya. Basi omogamba naro okonyora abanto buna Simba. Bamito noyo otabwate bosa nyoretire rero. Simba 2027 nao tore maga yao omogambi mbere pamoja anyore obogavana nao tore bakoboseneta bakobo president. Haleluya. Ekrismasi ekia. Baito bakiobegi na bakwaniri mbuya more. Gesa korwa emiaka mega mwana korwa omosacha buna oyo. Onakobainyora esuguku. Omosacha oyo taisaini. Simba netaya naende tigagendere koba etaya naende kogendera rioka 10 years full nabo nakomobeta ebichara boire. Ntune egabana yaito. Abakiobegi na abakwaniri mbuya more abakungu na abasacha. Gaki twanya korora aya gese twagotire iga. Igo togoteba ng'a oyo okomorama nere abana oigwete basoire gokora obochinga komorama intwe nao tore magayo omwana o Nyasaye tigagenderera komoseseni mbuya mono. Omochie Kiobegi ase ogocha omogambi Simba Arati etaya ya Gusii. Twakoiraneirie ng'a mbuya mono ase bionsi ogenderete gotokorera bono tosaberane amaya Nyasaye atotamboki goetera ase chinguru chiomonene na bionsi togokora tokore tosemereti Nyasaye akoe chisemi na obong'aini orae Gusii goetera ase eng'encho ya chinguru chiomonene. Twagotigeire amaya bionsi gwenera ase ore.